Бисмиллахир-рахманир-рахим. Делера салам-маршалла хуьйла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ. Вай ладугӀуш, хьовсуш, гуш болчаьрга массаьрга. Далла шу массо а дика Ӏойтийла. ТӀаккха хӀара гулам, хӀара цхьаьнакхетар вай дӀадахьа лерина ду, дӀахьуш бу хӀара меттиг, хӀара болх. Вай Европера нохчийн ассамблея цӀарах хӀара 30 шо кхача ЖовхӀарна, иштта цунна хьокъехь вовшахкхетта а ду вай хӀокху чохь, иштта цунна доӀа даре, ваьшка шоьга а дехар ду вай. Тахана вай сийлахь баьчча, вайн дукхавеза вай къонах ЖовхӀар Дудаев, Дуди ЖовхӀар, ДудагӀера ЖовхӀар, тайп-тайпана олуш хуьлу. ЖовхӀар вай массеран шен цӀарца, шен цӀа хьакъйина ЖовхӀар дара вай къоман. ЖовхӀар боху, бриллиант боху, аьлча, жемчуг боху маьӀна ду. ТӀаккха вай къоман ЖовхӀар дара иза. Ша бераллехь дуьйна, шен дас весет дина, шена чу а диллина, шен вежаршца шаьш хьа а гулдина, цо ша дуьйцура иза. ХӀара нохчийн къам цӀа доьрзу некъ лахлуш хӀуъа дай, и цӀа доьрзучарна накъостий хилалаш. Харцонна цӀера даьхна ду шуна вай цӀахь, мохк бу шуна, мотт бу шуна, гӀиллакх ду шуна, дин ду шуна, элира боху шайн дас шайга. Ша жима а волуш доьзалехь хьа а гулдина. ГӀазкхийн ишколан хьехархочо Казахстанера цӀера даьхначохь нохчийн мотт ма бийца аьлла, чов вахавина ша ишколера дуьхьал дийнахь цӀа веача, ша дог доьхна хилла ган а гина хаьттича ша и аьлча, тӀаккха дас хьа а гулдина, и весет дира шайга. Иштта оцу весетца чекхваьлла кӀант къонах вара ЖовхӀар. Цхьаболчарна моьтту ЖовхӀар хьа а веана, ЖовхӀара иштта нохчийн къам хьаладаьккхира олий. Иза ца хуучарна иштта хета иза. ХӀунда аьлча дуьххьал оцу телевизор чохь хӀара хӀума дийца ву, хьалха ваьккхинарг ЖовхӀар вара. ТӀаккха цо дуьйцуш хилла, цо шегара дуьйца моьттура, и хӀума довза а ца девзаш, цхьа аренца лелаш, цхьа бала боцуш, юьстах лелаш болчу нахана, ЖовхӀар хьа а веана, цо иштта къам меттах даьккхина, кхетийна, маршо некъа тӀе даьккхира моьтту царна, амма гӀазкхаша даимна иштта дуьйцу иза. ЖовхӀар вай меттах даьккхина санна. И бохург хӀун ду аьлча, цу кӀелахь хӀийла ду церан. ХӀокху нохчийн къоман маршо оьшуш яц, хӀокхунна хӀун ю ца хаьа. Цхьа гӀазкхий, цхьа ваийтина, цхьа агент, цхьа авантюрист хьалха а воккхий, хӀокху нохчашна оьшуш йоцчу маршо кега йойту кхаьрга бохург ду оцу бухахь дерг. ХӀийла ду церан иза. Шайх Мансур Батитти вуй, француз вуй, итальянец вуй аьлла, цунна кхоьллира цара цӀе. Кхечунна кхоьллира, хьан мел вахь мел ву вай къонахчун вон цӀе кхуллуш, и церан тактика, стратеги ю. Къонахчун сий дай, цунна тӀехь нах ца хӀиттийта, цо цхьа нах карзахбохуш санна, къоман шена маршо оьшуш йоцуш санна, сурт хӀиттадо цара. Иштта лаьа царна иза. Кегийнаш тило. Ай, бакъ ца хилар цуьнан догӀа мичахь ду? ХӀокху къоман синкхетамехь, хӀокху къоман салам-маршалла хаттарехь, марша вогӀийла хьо, марша вогӀийла хьо. Цомгуш волчунна Дала маршалла дойла цунна. Будь свободным, приходи свободным, уходи свободным, передай свободу. Маршалла дӀало цуьнга. Олуш къам ду хӀара Дала кхоьллина, и маршо шен сих, даьӀахках маза а йоьлла, и маршо езаш, цуьнца даьхна, хӀора стаг маьрша волуш. ХӀора стаг цхьабосса волуш, цхьа а лакхара а воцуш, цхьа а лахара а воцуш. ХӀара дуьне ма-даххара даьхна дац нохчийн къам. ХӀара дуьне дехаш хилла, тахана и тӀаьхьенаш коьртехь а лаьтташ, элий, лай болуш. Нохчий и хилла дац. Нохчий шен гӀиллакх, шен дахар ша эла ду олуш. Эла ву нохчийн кхетамехь маьрша стаг, цхьаннах воьзна воцург оьзда стаг. Лай лоруш ву цхьаннах воьзнарг нахана цхьана хӀумане сатуьйсуш, цхьамма шена цхьаъ далий хьоьжуш сатуьйсуш, дӀасагӀа доьхуш, ша коьрта когаш тӀехь онда лаьтташ воцуш, нахана дан гӀо а доцуш верг, и лай лоруш ву шен амалца. Цхьана долахь лай вацахь, шен дахарца амал лай ву иза. Цунах кхоьруш ду вай къам чӀогӀа. Лай ву алар уггар доккха эхь долуш, уггар доккха сий дайар долуш. Вай маьрша даьхна, маьрша къам ду вай, элий боцуш, массо а стаг цхьабосса хилла лаьттина, хӀокху дуьненна масаллина. Иштта догӀу наха гулам бина, ЖовхӀар кхайкхина, дуьненна гӀараваьлла стаг вара, генерал волуш. Совет Ӏедале хӀета-вета вевзаш вара, иштта кхайкхина валийна векал вацара и оцу гуламехь. Къоман векал вацара иза. Делегат съезда а вацара иза. Хьаша вара и кхайкхина валийна. Америкера, Иорданера, Средняя Азияра кхайкхина балийна нохчий санна хьаша вара Джовхар оцу гуламехь. Оцу гуламехь, оцу гуламо Джовхаре хаьттина а доцуш, кхаа дийнахь къамелаш а дина, вайна тӀехь лаьттинарг вахьа а дийцина, вайна тӀехь латтийна харцо вахьа а йийцина. ХӀун дан деза вай аьлча, маршо еза вайна, вай дайша ларйина йолу. Маьрша ца хуьлуш вай дахалуш дац, нохчийн къам дахалуш дац, кхуьнан кхочушдахар хилалуш дац, маьрша ца хилча, вайна маршо еза, маршо ю вай коьртаниг аьлла, иштта 90-гӀа шарахь совет Ӏедал лаьтташ долуш, Ӏедал аьлча коммунистийн и Ӏад лаьтташ долуш вай маршо кхайкхийра. И маршо кхайкхийча, цу чохь корта хаьржира исполком оцу гуламан цӀарах. Цу чохь коьрте тӀаккха Джовхар хаьржира-кх. Хьо хила веза коьрте, хьо вала веза, хьуна совет Ӏедал девза, церан буьхалла а евза, хьуна догӀуна тӀеман говзалла а евза, хьо санна стаг ву тхуна хьалхавала везаш верг аьлла, оцу гуламо тӀе а диллина хьалха а ваьккхина, цо юха оцу гулам сацам дӀакхайкхош гӀараваьккхира Джовхар. ТӀаккха и цо кхайкхош, цо дуьйцуш гуш, тӀаккха хьал ца девзачарна, и Джовхар шегара юкъадаьккхина санна хетара нахана, гӀазкхаша иштта оцу тӀе а тоьттара иза, юха царна мотт юьйцуш дуй. ХӀокху къоман маршо яц цо юьйцург, шегара ду цо бохург бохуш ду, авантюрист ву и аьлла. ХӀан-хӀа, аьттехьа бакъ дац иза. Герз вахьа а ца дуьллуш, 450 шарахь гӀазкхашна дуьхьал лаьттина къам хӀара бен дац хӀокху лаьтта букъа тӀехь. Тахана а сеца а дац, тӀом сеца а бац. Тахана дашца бу беш болу тӀом. Даш тӀом, онда тӀом бу. Амма аса гуттар а олуш ду, вай синкхетамна етташ йолу йоккха топ оцу мостагӀчо цкъа а сацийна яц. Вай къинхетам, вай адамалла, вай гӀиллакх, вай мотт, вай доьналла, вай маршонан кхетам бохо мостагӀчо етташ йолу йоккха топ цхьана дийнахь сацийна яц. Цундела уггар хьалха лардан дезаш стаг, маьрша синош санна, вешан къоман мотт, гӀиллакх, дин, оьздангалла лардар вайна тӀехь гӀазот ду, вай къоман тӀехь, хӀокху къоман бакъ болчу кӀентийн. И баххаш лардар, къам лардар гӀазот декхар ду вайна тӀехь. Арахь хуьйла вай, цӀахь хуьйла вай, миччахьа а дац, башхалла дац. Вайна тӀехь лаьтташ йолу харцо вайна хаьа, цӀахь болчарна, оцу кӀелахь, оцу харцонна кӀелахь болчу нахана доӀа дар бен, царна бехк бира вай меттиг яц. Уьш берриш вай вежарий бу, вай йижарий бу, уьш ца хилча вай а дац. Цхьана хӀуманан къурд бина Ӏаш бу уьш. Къурд баррий, къарваларрий цхьаъ дац, къурд аларрий. Къурд аьлла Ӏаш, къарбелла Ӏаш бац уьш, къурд бина Ӏаш бу шен де даллалц. ЦӀахь болу нах, хӀунда аьлча доккха Ӏад ду царна тӀехь латтош оцу гӀазкхийн империно. Цхьанне дан хӀума а доцуш таханлерчу дийнахь. Амма и мостагӀа, Дала вохаволла иза, дено-дено гӀеллуш воьдуш ву. Дала мукъалахь вай цӀа а доьрзур ду. Маьрша пачхьалкхе метта а хӀуттур ю. Джовхара а, цуьнца лаьттина болу хӀокху къонахаша латтийна долу сий, лаам, пусар, иншааллахӀ, дӀа а хӀуттур ду. ТӀаккха оцунна вай дог диллина а дац, дог дилла меттиг а бац. Цунна кхио безаш кӀентий бу, цунна кхио безаш догӀна вай а кхетам бу. ТӀаккха хьалакхиъна кӀентий бу, Далла бу хастам. Кханенна вай АллахӀ Делехь ду вай гӀуллакх. АллахӀ Дала вайна гӀо а дойла. Вай дӀакхелхина Джовхар, иштта дӀа мел кхелхинарш Дала Фирдавсул АӀла ялсамане хьеший бойла. Оцаьрца Дала вай ялсаманехь цхьаьна а тухийла. АллахӀ Дала вай мохк маьрша а баьккхина, и мостагӀа вай кочара а ваьккхина, маьрша даймохк вай массо а дерриге а цӀа а дерзадойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тахана 30 шо кхочуш Джовхар дӀакхелхина денна гулделла дара-кх вай. АлхьамдулиллахӀ Раббил Ӏаламин.